Бұдзон лайен шетіз бұд көддар. Ен керіш шықтіз бошны пішалліз і мунны. Кін муна сулыш міра аджыны шон дидорог. Лептыны шур помнас і бұд міра вайны прог. І медад жребі предок кескері свылын чапкіса. Кын мышарыш мір шон дидаг. Вылыш мірын кыджы дух езла. І валіші жімзон і шат іклаколіс медад жмунна.